Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat onlineku semuanya? Semoga dalam keadaan sehat selalu ya, dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dan dijauhkan dari segala macam bahaya. Nah, konten yang sekarang ini saya pengen membagikan sedikit obat ramuan tradisional yang sering kita jumpa di mana, mau di kampung, di kota, di mana pun juga pasti ketemu, yaitu kencur. Kegunaan kencur itu boleh kita gunakan di saat kita batuk. Pengalaman saya sendiri, pertama kali sebelum saya batuk itu saya pernah ngeliat artikelnya. Dia mengatakan dia tuh udah batuk berbulan-bulan, sudah pergi berobat, terus udah minum obat-obat yang lain itu, tetapi masih batuk berkepanjangan, dan dia memutuskan untuk bertemu dokter spesialis batuk. Tapi sebelum dia ketemu dokter spesialis batuk itu, dia katanya membaca artikel kalau obat batuk yang tradisional itu boleh menggunakan kencur dengan garam saja. Terus dia coba, ternyata alhamdulillah. Nah, dari itu saya mulai agak kerasa gatel tenggorokan, terus udah kasih minyak itu terus, tapi masih kerasa gatel. Kemudian saya besok harinya untuk mencoba kencur itu, alhamdulillah, dari obat yang sederhana tapi itu kegunaannya luar biasa. Saya makan saja ya kencur itu, terus masih kerasa kelet gimana. Terus saya coba dengan sambilan makan nasi, terus makan lagi itu kencur, kayak dilalap gitu, lalap kencur. Tapi alhamdulillah. Terus biasanya kalau malam kerasa, ini udah enggak lagi. Itu bisa digunakan untuk usia dewasa. Kalau biasanya anak-anak bayi kan nggak mungkin tuh lalap kencur, ya nggak mungkin. Kalau orang dewasa sih boleh aja ya, pasti enak. Tapi kalau untuk anak-anak bayi, anak balita, itu kita parut kencur yang seperti ini, terus kita parut pakai parutan itu yang halus. Udah tuh kita peras airnya. Ini kencur jangan dikasih apa-apa ya, kita peras airnya. Setelah itu boleh dicampur dengan madu. Insya Allah dengan khasiat kencur segede ini bisa mengobati batuk kita ya, semoga bermanfaat. Nah, ini dia kencurnya. Terus kita kupas dulu ya, segede gini. Terus kita potong kecil. Gede bonggol gini kita cuci dulu. Setelah itu kita tiriskan ke sini, lalu kita kasih garam sedikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.